Jätkame tervise teemal. Meie soolestik vajab mitmekesisust ja tasakaalu. Tutvume Dr. Ohira probiootikumidega, mis on loodud tervist toetama. Mida peab jälgima, kui valida probiootikume? Oluline on kindlasti probiootikumide valmistamismeetod. Kui enamik probiootikume valmistatakse külmkuivatatud meetodil, mis eeldab, et bakter peab läbima maohappelise keskkonna, kui tal õnnestub seal ellu jääda, tuleb tal leida kiudainete rikast toitu, et ellu ärgata, kuid kui inimene on olnud pikalt haige või toitub kehvasti, on nende bakterite aktiveerumine kahtlusel. Dr. Ohira probiootikumide suureks eeliseks teiste ees on see, et ta on valmistatud naturaalsel kääritamismeetodil 3-5 aastat, kus bakterid on elusad ning aktiivses vormis, mis tõttu võib eeldada, et nad hakkavad soolestikus kiiremini toimima. Teine oluline nüants on see, et probiootikumid sisaldaksid mitmeid erinevaid bakteritüvesid, peamiselt bifidobaktereid ning laktobaktereid. Dr. Ohira probiootikumid sisaldavad 12 erinevat tüve piimhappebaktereid. Ning kolmandaks, kui tavalised probiootilised toidulisandid sisaldavad vaid baktereid, siis Dr. Ohira probiootikumid sisaldavad lisaks bakteritele ka prebiootikume, ehk kiudaineid, mis on toiduks headele bakteritele ning aitavad neil soolestikus paljuneda, ning postbiootikume, ehk 3-5 aastase kääritamise tulemusena bakterite poolt toodetud mineraalaineid, aminohappeid, ensüüme, vitamiine ja muid kasulike aineid, mis on siis peamised tervist reguleerivad ühendid inimese kehas, ning Dr. Ohira probiootikumides on neid teadaolevalt üle 500. Eestis probiootikumide valikus sellist 3-1 probiootikumi ei leidu. Dr. Ohira probiootikumide erilisus peitub ka selle kapslis, mis on patenteeritud, sobib ka veganitele ning mida maohape ega happeline toit ei hävita, vaid peale manustamist 40 minuti möödudes, kui kapsel on jõudnud soolestiku, muutub selle kest poorseks ning toimeained avalduvad. Mille puhul sobivad Dr. Ohira probiootikumid? Peamised näidustused, mille puhul Dr. Ohira probiootikumid sobivad, on kõhukinnisus, kõhulahtisus, puhitused, gaasid, refluks, kõrvetised, iiveldus, maohaavandid, üle- ja alakaal, isutus, põletikud, seenhaigused ja nii edasi. 30 aastat teaduslike uuringuid on tõestanud Dr. Ohira probiootikumide efektiivsust mitmete erinevate haiguste leevendamisel ning ennetamisel. Dr. Ohira tooteid on võimalik soetada meie kodulehelt www.ohira.ee.